ex-CM Biplab Devni bahana jukni bushai eba buairok Shibu aine butharna naina chaitokmani majra manai arrest engkha majra berjak Shibu aine tabuk salthamni police rimando thangnai salmari 24 January o ex-CM Biplab Devni bahana juk mithu dev tai bini sajukno butharna naikha hinai bushai Shibu aine no majra berkha bihik koktumani bisingtei shawi mankha Shibu aine mithu dev tei borokni sajukno belai kheno satok butok khlaikha tei bujakma bai sak dukhumanai sajukno gumuti sakhamnogo matlangkha aboni ulo mithu dev sakhamnokni phai manai Kakraban police station no case file khlaikha Kakraban police station case number 7 2024 constitution ni 498 325 307 raidano romoi butharna chaitokmani tei nukhungo satok butokni majra bai inquiry chenjakha yagulo no police Shibu aine no romna bagai chaitok phino Shibu khari manslapkha aboni ulo Kakraban police taiwaisa bono romai manphika kok sungjakna bagai tabuk Shibu aine salthamni police rimando 2004 bishini 17 February o Kakraban Bosant Nagar ro Shibu aine bai mithu dev kajakmani kajagai borokni khoroksa sajuk achaikha koktumani bisingti shawiman kha kajakmani yagulo bo Shibu jatripot khlaino bihik bsano satokha hinai tebo shawiman kha 2023 bishini November talo horsa Shibu bihik tebo sajukni mai chamungo final bo sabulei rekha hinai shawiman kha a horo mithu a maino chalia angma bai langma chanani katikha tebo shawiman kha thangnai bishini 2nd November ro nokni tailam dogar sawui gas cylinder on khlaiye Shibu nogo hor sogo bihik tebo sajukno butharna wansugui paithago thangnai 24 January o da bai tanani wansugui bsai Shibu bihik mithuno sak dukhuman dekha tei logiwo bini sajukbo dukhuman kha aboni yagulo no gomati sakhamno kho telangjaka Shibuni sanmani khlai afuru bihikno bufani nokni bini bukrani nokni 20 lakh rang tubui rupaidi hinai paithago tabuk Shibu salthamni police rimando tabuk naithai police inquiry wo tei tamokok ongkhori phai